Cara ganti mikrofon tanpa blower dan tanpa kerik PCB pada handphone Android. Siapkan kaleng kecil bekas penutup IC, letakkan di samping mikrofon, beri flux secukupnya pada mikrofon yang akan kita angkat, beri timah dan solder pada kaleng tersebut. Dengan memanfaatkan kaleng yang diberi timah dan dipanaskan, maka benda di sekitar akan terdampak panas dan melunakkan timah. Cara ini sangat efektif ya, jika blower rekan-rekan sedang mengalami kerusakan. Dan tentu saja cara ini juga bisa diterapkan ketika hendak melakukan penggantian mikrofon yang baru. Hasilnya mantap.